Hello, nya. Oi, oi. Hey, kineka ase? Oh, eneka. Apni kote ase ajikali to? Dimapur te ghurai ase na Shillong te ase? Moi Shillong pra ghurai na Dimapur te ase to. Acha. To bimar khan to kina koise Shillong te to? Bimar khan to kina kuro, tan paribo na to koise hoile bi olop chemo mari kena olop din bishi jabo nishina howa karne kali ni paribo na nai koise tan. Paribo, ena koa pra ghurai ahi kena ase. Acha, takhan to kuntu hospital te jabi koise Nagaland te to? Tan ba to etu referral te jabi koise. Referral te? Oi. Acha, to jaise na jana, kita ghuraise ghurabi? Referral te jaisile to doctor ekjon thaka to bishi busy te ase, to next aha mahina te hi tan doctor ahile hi phone kuribo, enia koa pra rukhi ase. Acha. To puisa khan to kineka ase? Puisa bi tate jai kena bishi bhag duri dise eneka na. Acha. Aro eneka jaise koile bi kineka hobo na pongjibo nishina eneka thaka pra. Oh. Guna guna bishi mon dukh eneka tension de ase, oh. Oh, olop bi rest pai ase na nai? Rest bi tate olop eneka tapping nakura pra dukh pai thaka, yate Dimapur te ahina eneka tapping kurina olop toh aram pai ase. Mane moi ke toh ena bimar simar hoile bi ena pani jama na dukh pai, etu ena ekdam rest rest dikhai eneka bi nohoa pra na. Acha. Pani phulai dina olop aram pai ase. Oh, pani toh tate Dimapur la nurse doctor khan para bhal pai phelai dia ase na? Oi, eneka hi phelai ase. Oh, bhal ase dei, Dimapur la etu hospital la etu doctor nurse khan toh sob laga na, sob hospital la doctor nurse khan toh bishi bhal ase. Moi bi Dimapur te toh bishi hospital te, mane moi lungs operation kura time te bi moi bishi hospital te jaise toh. Toh bhal para care kuri kura toh bhal ase. Acha, tate toh mane operation ki khan toh nokuribo na? Dimapur te? Hoi. Dimapur te bi kuribo koise, tate Shillong te bi etu tumor toh bishi ena hoi jaise na, etu karne etu chutu hole karne chemo mari kena operation kuribo enia koise tan pra. Acha, tumor dangor hoise koise? Hoi, dangor hoise, eneka hi nohoi kena mane pura eneka ki kobo, spread hoi jaise koise etu tumor toh. Acha, acha. Ekta thaka de ena dangor hoina toh pura eneka spread hoi jaise, etu karne etu toh chutu hoile hi bhal hobo, etu karne toh etu chutu hobole karne chemo mari bi enia kurina toh last te aro ena aro kiba ki kuri ena check up kurina aro operation kuribo ena koise tan pra. Acha, operation kurise koile toh etu referral te jabo ka apni? Hoi, etia chemo marile bi aro operation kurile bi ki kurile bi etia toh referral te jabo neki tan pra bi koa hisab te eneka na. Acha, moi bhabna hisab te etu referral te toh operation kuribo koile toh Ayushman card use kuri toh tate koise na koa nai? Hoi, hoi, ena koise. Acha, puila toh apni ke Ayushman card khan bi nai, kunba na bonai di aro kina bonai najane koise toh na apni toh? Hoi, hoi. To, nai, thaka toh thakisile hoile bi eneka kotha sotha bi kunba nokure de eneka na. Acha, to bonaise na bona nai bona toh? Oi, bonaise. Acha, kita bonaise? Bona toh puila para bonai na thaka asile hoile bi etia koa nishina etu khan bi toh manu para hi jana khan para link kuri na kiba kuri lo thaka eneka bi kunba nokuri de ena thaka na. Aji Shillong te etu loi jaisile eneka kurina tate para hi eneka Ayushman card di kena naam de eneka Ayushman card use kurise Shillong te toh. Bishi bhag toh poisa hi jaise. Acha, kunuba jaga ke etu, ki kobo? Etu na, Ayushman card kunuba la toh nakhai de, hoile bi khai na nakhai kurina first check kuribo lage. Kunuba ke toh mane etu Ayushman card use nai, kiba khan bi koi toh. Hoi, hoi, eneka bi thaki jai Shillong te na. Hoi, link kuri sabo lage. Hoi, kunuba etu sima khan ase, etu khan bi taila baba treatment kuribole ahisile, toh taila Ayushman card toh purana wala thakise toh. Etu toh use nokuribo, na chole koina ghurai jaise. Moi la toh use kure, eneka chola toh cholibo koise. Hoile bi eni naam sek te loise, bishi bhag toh poisa para jaise. Acha. Ayushman card te bill ola toh 3000 hi olaise toh. Acha. Ena kurina toh bishi bhag toh poisa hi jaise toh. Acha. Apni ke toh bacha kiman rakhise? Moi la bacha toh? Hoi. Bacha toh duita ase. Miss kuri ase na nai? Ha? Miss kuri ase na nai bacha khan toh? Miss kurile bi ki kuribo, upai nai. Hoile bi para tak to manu la life bhal para thakise koile to bacha khan logote bi bhal para thakibo paribo. Aro ami bimar hoi kena aro ghor te ghurai le bi ki kam ase na? Bacha khan logote bhal para bi thakibo na paribo hoile bi, prarthana bai modot kuribo, ekjon ekjon Isor te prarthana kuri na thakibi. Life bhal para rakhibi, bacha khan la bi, aro mota la bi, aro apni la bi, aro ki la treatment lobo, doctor nurse khan ke moi ke morom kuribole, aro bhal dawai pabole karne rasta khuli dibi, koi kena Isor te enaka prarthana kuribi. Acha, acha. Mon to dangor ta dangor ase na, bhal hoi jabo kena to na, kineka ase? Hoi, moi to etia to morile bi bachile bi eku nohoi eneka na. Hoile bi etia to hospital te ja pichot te etia to mon to olop to satisfied hoise to na? Hoi. Acha. To moi YouTube te upload kuri dia ase, moi jun la voice record to any family members khan te eku kobole mon ase na nai kotha? Kobole to bishi mon ase o. Takhan to main to apni la video sai kena to apni nisna thaka manu to bishi jon enaka murise, kiba ki khan hoise, koi kena bishi kandi na bi kunba didi aro kokai khan para enaka phone bi kurise, moi la ghor manu, Maham bosti manu ena thakise, hoile bi ena ena hoise, koi kena bishi jon ena koise, hoile bi apni to Shillong tak pongchise, tate operation kurile bhal hoi jabo koina apni ke to bhal khobor paise na. Hoi. Takhan opor te aro kunuba to apni nisna bimar hoi kena bi thakibo na. To kina kina hoise experience aro olop koi dibi. Moi ke to etia nisna Shillong te ja time te bi eneka 2 hapta eneka to pura eneka check up, check up, check up, check up eneka jai na bimar simar to moi ke to eku bimar bi pa nai moi ke to. Koina etia bi etu tumor ase, enia koina etu huti thaka para moi ke tumor la suspect bi enia kura la ase. Tahan para clear bi koa nai moi ke tumor ase enia koina. Enia koina toh moi ke toh poila etia mon te bi eneka treatment jai thaka time te bi moi ke kunuba doctor khan para toh khali 3 sal guarantee dise moi ke na. Acha, acha. 3 sal guarantee dise, di kena 3 sal major te tai ke ki khabole mon ase, ki lobole mon ase, di dibi tai ke. Aro dusra hospital te bi naloi jabi, tai laga toh jinda hobole toh guarantee nai, ena koise moi ke. 3 years moi ke guarantee dise tahan para na. Acha, etu ya toh, etu sal toh 5 years bi par hoi jai ase, eni kotha toh na. Acha. Aro Dimapur te ekta prayer center te jaisile, etu prayer center te ja time te moi ke ghurai loi jabi, ena koi kena mota moi jun jaisile, ena koa para ghurai jaise. Mane etu time te bi toh moi laga uncle bi eneka apni nishina pani eneka jama hoi kena bimar hoa toh muri jaise, apni bi muri jabo, jinda nohobo. Ena koina Isor jana manu khan para bi moi ke eneka koise, prayer center ekta te na. Ena koa para moi bishi mon bikhai na, are eneka hoile bi toh moi ke mon dangor kuri dibo lage, pray kuri dibo lage na. Moi ke dia fasting program toh khatam hobole dibo lage. Moi eneka moi bishi mon bikhai na kandi kena moi ke dia fasting program bi khatam nai na moi ghurai aise. Hoile bi moi mon te Isor ke moi pray kuri thake ghor te rai na. Acha. Ena koina etu sal sabi moi ke ni etia 5 years eneka hoi jaise. To etu moi la bimar toh ki laga ki ase bi moi bi kobo napare. Eneka etia nishina eneka pani jama hoile bi guti thakile bi ekdam restless dikhai, ghumabo napare, khabo napare, eneka bi nai. Aro khali pani jama hoise koile na. Eneka hoile moi eneka dukh pai. Ena koina moi ke toh sob manu para pani eneka hoina bimar howa khan toh jinda nohoi, muribo, muribo. Moi nije moi janam kura moi la ama tak bi moi ke hope nai eneka na. Ai, manu toh alag alag har kisim kobole ase. Nijor laga mon dangor opor te ase de, nijor para Isor te kiman mon dangor kuri na believe kuri na, Isor te kiman mon dangor kuri na prarthana kuri, etu nishina baji de. Moikhan hodai huni thaki nohoi, ekjon manu khun 12 years eneka gira manu, tai tak bi bhal hoi jaise toh na. Aro bachai na baji bole laga manu khan bishi bisna para nu utha khan, kotha koa na para khan kotha koi kena berai na bhal hoi ja khan dikhi thaki toh na, ajikali toh YouTube bi ase. Etu opor te moikhan hodai huni thaki church ke bi eneka hoise, eneka hoise koina har testimony moikhan huni toh na, testimony khan bi. Toh kile bhal nohobo, nijor la opor te ase, nijor la mon believe nokura kura opor te ase. Sob mon di kena prarthana kurise koile toh Isor para bi answer kuri dibole ase. Muri ja manu tak bi bhal kuri dia Isor ase toh. Toh manu para ki ki hoile bi kobo. Apni ke 100 years ase bi kobo. Nohole toh kali din, nohole aji rati muri jabole ase ena bi kobo. Hoile bi sob ki situation ahile bi, "Oh, Isor, moi sob apni ke submit kuri dia ase. Moi laga din, moi laga hours no, moi la life tu koina ami khan enakai pratna kuribo lage, etu he ase. Etu opor te eku nai. Moi bi enakai pratna kuri thake, to etia nishina family members ke moi kole mon ja to. Moi ke enaka dunia manu khan bahar kisim moi ke ena koile bi, moi Isor ke pratna kurina rukhi thaka nishina enaka moi bhabna bi nokura enaka. Moi ke morom kurina poisa dia pra moi kan te huni thaka sukut pra bi enaka Shillong tak pungji kena aise. To etia to apni khan la morom pra moi enaka bimar bhal hoi kena moi ekdin to apni khan la age te bhal hoise koina moi enaka aina Isor ke enaka Isor la kam kurina thakibo. Moi bi bhabna ase, etia bi moi chemo maribo koina enaka koa time te kunuba pra chemo mara to last chance ase, ki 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 enaka har kisim moi la kan te huni ase na hoile bi moi mon dangor hoise, morile bi bachile bi Isor moi apni la naam te dunia te apni pra enaka kurai dia bi apni laga kam hi ase. Etu karne ki hoile bi moi apni la naam te he moi enaka kuribo koina moi Isor ke etia bi moi enaka pray kurina mon dangor rakhi ase. Etu karne etia bi moi enaka dukh sukh hoi kena moi ke puisa suisa na pungchile moi apni khan ke aru bi pray madad koile bi aru puisa suisa koile bi moi apni khan ke aru bi request kuribo koina moi family members ke bi bishi khushi pa la aru bi mon dukh hua laga enaka he koi di ase. Acha, ai apni bi jane moikhan te toh Saturday te pai phone toh na. Hoi, etu pra moi aha Saturday te moi apni ke phone kuri dibo, kina kina jai ase, kina kuri ase koina de. Acha, acha, thik ase. Yak kuri dibo de. Thank you. Acha, thik ase.